UNHCR or card faibolla hoiyóre dúkabas, dagabas, fraud ókkol, scammer ókkolóre tuáñra házar házar tiañ ziín niki nuksan goródde asé Rohingya koum, onoráre aññí aziyar video ibár mazé kessú hotá, tiañ diyóre card kine hoódiya, tiañ diyóre oinno decór mazé za hoódiya, iínor babote kessú hotá clear goríyum. Faille video aré guñça fúniba de fúniba, bec bec gorí hár uggúa Rohingyar hañsé zafán share goríba. Ziín niki dúkabas, dagabas ókkole misá video tulé de asé, iínoré de bicí tulé, en share goró tuáñra, aññí hoi fari. Sóiyi ók hotá hoóde iínoré lumá share nogoró, étalla añára Rohingya koum aziya foijjonto dúka hát táke de. Te étalla video aré zor forman share goríba, Facebook ot só, YouTube ot só, aññí TikTok ot video notulí. Yar baade ehón tuáñrar moto uggúa aññí ID di só. Ibár mazé bekkún UNHCR or babote. UN စောင့်ခိုင်းထားတဲ့သူရဲ့ UNHCR or babote dekíba de eçé. Dehón né? UNHCR or babote photo ókkol, endilla dhoilla borilla iín ókkol dekíba de tuáñra. Toi iín asólor mazé ki itará ziín tulédde asé, iín ki sóiyi ki golti? Eçé agottú eçé ID só. Endilla ibá. Buijjó né? Baade endilla ibá. Te endilla ID sirif dekódde ibá no, endilla aró boóut ID asé, TikTok or mazé bicí asé, Facebook ot asé, zaga aró zaga WhatsApp fúma group ókkol dekíba. Te iín bekkún dagabas, dúkabas ókkol, iínor babote UNHCR e already tuáñrare elan goríyore úñciyar gorí diyé de asé. UNHCR or card tiañ diyóre kina nofá, oinno ekkán nangkera decór mazé zaibolla bóliyóre tiañ diyóre za noza. Étalla bóliyóre UNHCR or card faibolla hoiyóre, oinno decór mazé zaibolla hoiyóre, honíkiyóre ettikka uggúa nodibá hoi UNHCR e mana goijjé. Agor zodi endilla honó fraud dagabas scammer ókkole zodi contact gorí aiyé de hoddé hoilé tuáñra nodibá. Asólor mazé endilla ziín dagabas asé de asé, ítarattú contact gorí za noforé. Añára tuáñra nize contact gorí zai dagabas ókkolor hañsé. Maincé uggúa hodúa les táito bóli alsó ibáitto hoóde añárar Rohingya koumor bútore endilla kessú manúic asé, les táito bóli alsó ibáitto. Te iín bekkún dagabas, dúkabas ókkol, endilla photo ókkol ziín niki dekíba de asé, endilla misá fake account ókkol banaiyóre UNHCR or hamola manúic, UNHCR loiyóre baza asé de endilla maincór photo ókkol ítarar social media ttu download gorí sur gorí, ítara nizor ID mazé tulé de. Te eçé ziín niki dekó de asé, iín oinno zagattú ar zone maincóre dahá, iínoré download goríyore ítara eçé ané de, iíno endilla gorí ané de. Eçé photo ókkol dekódde, iín bekkún zaga ba zagattú download gorí gorí sur goríyore ítara nize baze goijjé fán gorí endilla gorí goré. Te iínoré añárar koumor bútore kessú maincé ói bóli tháriyoré iínoré za. Te endilla video ókkol iín ítara nize UNHCR or card faiyé de hoddé hoilé, ítara kúciye photo mariyóre ítarar Facebook ot zaga ba zaga tulé. Te endilla sur dagabas ókkol iíne iínoré download gorí eçé laga baade ítarar WhatsApp or contact number de endilla gorí. Dehón né? Te só, aññí nizottú iínor babote video bana foijjé de hoilé, aññí nizor 5 minit, 6 minit, 10 minit video riyó, 1 minit, 1 minit gorí endilla dagabas, dúkabas ókkole Facebook ot adde TikTok ot tuliyóre tuáñrare dúka de, tuáñra yó dúka háibolla bóliyóre contact gorí zo étalla. Só aññí tuáñrare dahái. Kessú maincé habosor mazé aiyóre confuse ói zagói. Website ottú faiyé de yián loiyóre, UN ottú faiyé de yián loiyóre. Toi tuáñrare uggúa aññí video fúnaiyí, ibá aññí lamba video banailam de, kintu haçiyóre tullí de yián. Buijjó né? Yar tolottún uggúa sóiya. Añára tuáñrar bútore dui kisimor refugee así, uggúa. Toi mui lamba lamba video ókkol ziín niki tulóm de asé, iínoré haçi haçi ítara endilla goríyore tulé de. Te añárar koumor bútore kessú maincé iínoré sóiya. Endilla video ókkol iínor tole comment ókkol di diyóre fura sensor habos, mobile nombor dhoilla borilla gorí eçé yó di za, baade eçé nombor ókkol ziín niki laga de asé, WhatsApp ot dhoilla borilla, iínor mazé contact goríyore za. Nosib bála, aññí social media mazé aññí nizor photo video notulí, aññí nizor siyara dahá za fán gorí, gorí de hoilé, añár video zeéndilla endilla dhoóñr gorí, sur gorí, download gorí goré de goré, añár photo loiyóre iíne nokoli account ókkol banai banaiyóre tuáñrare aró dúka dito. Buijjó né? Te étalla bóliyóre onoráre aññí hotá yián hobolla saiyúm de, Malaysiar UNHCR or zedún information ókkol aññí nize zanai, aró añárar koumor bútore kimoti kimoti báiyain ókkol asé, ítara zana. Iín UNHCR e hoóde iín añára tuáñrar hañsé, fottí zone nobuzé de ítarar hañsé foóñsai diyé de, buzíbolla bóliyóre, buijjó niya? Toi étalla bóliyóre onorá ze honó ki endilla dúkabazi, dagabazi goródde hoilé, tuáñra nizor ze niki personal property ókkol, tuñí nizor contact nombor, tuñí nizor familyr ze honó kisimor document, nosinó de maincóre nodibá, behazor nodibá social media mazé. Buijjó né? Iín erai ekala diyé fán goríyore tuáñra endilla gorí lagai do, tulí do. Tuáñrar iínoré abar kessú maincé download gorí ar zagar mazé golot estemal goré, zeéndilla niki ID ókkol iínor mazé estemal goródde asé. Eçé photo ókkol ziín dekódde, iín asolor mazé ítara nizor ID mazé tulí de, kintu download gorí sur gorí ítara eçé tulí de. Buijjó niya? Te etolla UNHCR or zedún information ókkol asé de asé, Telegramot zana, website-ot zana, endilla oinno ze honó zagat zana, íin aññí nize ók, oinno zon ók, íinoré no buzé de ítararé translate gorí buzái di de durbe asé de, buijjó niya? Te en no de ki honó uggwá maincé zetará buzái di de asé, ítararé thiañ diyoré tuáñra card faiba, honódin yián no buzíba. UNHCR nize mana goijjé asé. UNHCR or zedún ham asé de asé, íin bekkún mana. UNHCR e card dibolla bóliyoré yáto oinno decót zaibolla bóliyoré thiañ no lo. Buzí faijjó niya? Tuñí UNHCR or website ot doftor goijjó, tuáñr thaim óile tuáñre dibo. Tuáñre card dhahaiyóre dibo. Kessú maincé hoó de UNHCR e card holla no dhahálle, no dille, e bútore honíkkare contact gorí thiañ diyoré fari né, sai en hoiyóre contact goró, dúkabas ókkolóre nak hotár mazé tuñí thiañgín de félo. Kessú hóbor endilla yó aññí fúinni de, kessú endilla dagabas, dúkabas ókkolóre añárar koume contact gorí giyé de asé, card faibolla hoiyóre, ítararé thiañ, házar házar thiañ loi baade nokoli card ekkán banaiyóre de feçá. Beci uciyar, UNHCR or tuñí thiañ diyoré zodi ham goittó sódden hoilé yián buzíba de ki, tuñí dúka háiyo de háiyo. Buijjó né? Ondilla uggwá hotá alokuwa. Tuñí noiya card faibolla bóliyoré UN or website or mazé doftor gorá bóde asé duwa, honíkkar hotá, ze honíkkar hotá ariya. Honíkka íbar kimoti thaim hóssa goríyoré adá gonthá, 20 minit, 40 minit, tuáñre ekkán ehésani goré, tuñí yó hoiyek thiañ dóro, saá faní háiyo hoiyóre tuñí nize kúci ói dóde asé, íba uggwá hotá alok. Buijjó né? Ibá tuáñra zibá niki uggwá goró de asé yá, UNHCR or card faibolla hoi 5,000 thiañ, 10,000 thiañ, oinno decót zaibolla hoi 5,000 thiañ, 10,000 thiañ, indi summa gane de dúka hoó de nize yá. Buijjó né? Ítara nizottú contact gorí ana fore, añára tuáñra nize ítara contact, ítara loi contact gorí zaiyóre nize baza hái di dúka. Buijjó né? Etolla bóliyoré meherbani goríyoré íin no goríba. Buijjó né? Aññí nize yó, aññí nizor contact nombor diya asé de asé. Mesal dóro, ibá óilde The Rohingya Reality TV hoiyóre yián siban maille, eçé góille goi tuáñra só. Eçé ibá añár The Rohingya Reality TV Facebook ot, yáto YouTube or mazé yó de nam endilla, Rohingya Reality TV hoiyóre, eçé só, 1,19,000 follower asé, YouTube ot óile 2 lak hañsé hañsé subscriber asé, bodda channel. Buijjó né? Íinor mazé aññí fura full video information zanai de, ze honó ekkán hóbor fubori uiththé hoilé translate gorí. Agor zodi tuáñra aññí nize loi direct contact goittó sódden hoddé hoilé honó ekkán hotá fusár goittó mone hoór. Buijjó né? Aññí tuáñrar contact gorí aitó hoóidde no sai honíkiyóre. Buijjó né? Añár nam diyoré maincé dúkabazi goré de tolla bóliyoré aññí nombor di raikké de táke. Honó uggwá maincé hotá yián no hoban, tuáñr contact nombor nai de tolla añára onno hoiyóre folona loi contact goijjí de. Aññí yó mazé só, zetará gorí no zano de asé, ítarallá sidá yó mazé WhatsApp lagai di raikké. Ibá mazé siban maile moto sidá WhatsApp ot zagói. Yáto yó mazé tolottún asé WhatsApp or nombor, call or nombor ó asé. Buijjó né? Hotá endilla. Buijjó né? Aññí nize video mazé honódin nombor no lagai. Buijjó né? Etolla bóliyoré aziya túlota onora uciyar óiba, video aré beci beci gorí share goríba. Honó dagabas, dúkabas ókkolóre tuáñr information no diba. Card faibolla hoiyóre, oinno decór mazé zaibolla hoiyóre honódin thiañ no diba. Ar yar baade tuáñra aññí nize ók, oinno zonor ók, aññí nizor hotá hoi, aññí oinno zonor hotá no hoir. Aññí nizor video Rohingya Reality TV Facebook ot adde, YouTube ot baade oinno zon honíkka download gorí, sur gorí tuille de hoilé, report mariba íinoré. Buijjó né? Aññí hoi fari ótode añárar koumor bútore añár video beci fúne de maincé, aññí hoi fari, aññí nize tarif gorí de no. Facebook, TikTok ot zaga ba zagat maincé sur gorí loiya de hoi faro onora. Aññí bar bar manai gorí kiyólla hoódde hoilé video ókkol íin tulónor zoriya añára nize tulí de bálailla bóli, íinor zoriya maincór hañsé golot information foóñse. 10 minit video re adá minit gorí, buijjó né? 10 minit video re 1 minit gorí loi zai maincé golot, yíanor maana golot gorí féle, étala bóli mana gorí de. Te háir onora íinoré support ó no goríba, no saiba. Tuáñrattú furafuri fully information zainto mone hoór, Rohingya Reality TV Facebook asé, YouTube ot asé, aññí dinor uore dine banai, ziyót tula fore full tuli fúniba. Yíanot fúniba de, oinno zagat fúniba de no. Oinno zagar mazé fúniyoré dúka háiye de hoódde hoilé, tuñí buzó, zibá dagabas, dúkabas asé, íte buzé, aññí loiyóre, íin loiyóre honó saik nái. Buijjó né? Aññí honó onora honókiyór guwón no, onora yó mor nizor guwón no. Buijjó né? Aññí nize ziyán kessú banai de asé, Allar waste banai, no buzódde ítara zanibólla bóliyoré banai de. Buzí faijjó niya? Te étala bóliyoré hoóidde, tuáñrattú zodi añár hóbor zainto mone hoór, honókkan information, aññí ziyót tuli de asé, yían saiba, oinno mikká soódde no hoódde hoilé, yíanor zimmadar aññí no, kiyólla ítara háfore mas banai, masore háf banai, 10 minit video re adá minit goríyoré, buijjó né? Íinoré ar dhoilla goríyoré, edit goríyoré, ar dhoilla gorí féle. Buijjó né? Hotá buzáito saidé dhoilla yíanoré ar dhoilla gorí féle ítara. Buijjó né? Te háir, acá gorí onora buzí faijjó, ehón social media zomana, manúic ókkole zaga ba zagattú dúka há, tuñí dúka háibolla bóliyoré dúkabas ókkolóre moka no diba. Buijjó né? Yían beci zoruri. Háir, assalamu alaikum.